Rav Jonathan ben Uzziel fue discípulo del gran maestro Hillel. Fue uno de los 80 Tanaim antiguos. Se dice que la frase "se te quemaron los pájaros" proviene de los milagros que sucedían alrededor del Rav Jonathan ben Uzziel. Cada vez que éste oraba y meditaba, toda mosca y todo pájaro que pasaba por encima de su cabeza era automáticamente quemado. Vamos a meditar en una Kamea, en un talismán que está dedicado a la memoria del Rav Jonathan ben Uzziel.
suscríbete, hacete miembro, compartí el canal y ayúdanos con tu sedacá. Está nuestro PayPal ahí en la información. Si querés clases de Kabbalah, me escribís a psignosi7@gmail.com. Shalom uberajá para todos.